тыңдарман халықтың барлығы да сол нәтижесін жақсы бағалап, бір әдемі әсер алып қайтса екен деген ойымыз бар, тілегіміз бар. Сондықтан енді барлығы да жақсы болады деп үміттенеміз. Макс, скажи что-нибудь. Нормально все. Димашқа қарап бәріміз де қобалжып тұрмыз. Ондай ой, ондай көңіл, ондай қобалжу біздің де мына жақта жүрегімізде толып тұр дейді ғой. Тілегіміз тек қана біреу ғана ғой, баламыздың амандығы, шығармашылық қышығының биік болғандығы, халықтың сенімінен шыға білгендігі, денсаулығының мықты болғандығы. Жас адам, сондықтан енді армандары асқақ армандарының барлығына қолдары жетсін деген тілегіміз бар. Димашқа тек қана сәттілік, ең бастысы дені сау болсын. Бізді, барлық ағайынды, елді, бүкіл әлемдегі өзін жақсы көрген әрбір тыңдарманды әрқашан жақсылығымен қуанта берсін дейміз.